эфирге республика сонуннара үтө кеһенен. Республикага ковиднан ылжы көрдөрүүтө атчаабат бүтэхек чакчынан сахасыргери 231 кихи сутулунна. Ордук элбек көрдөрүү жокускайга белетинер. Манна сүй сүрбалта кихи ырыйда. Кутталы суухур бөлөккө быхыны ылбата халтуонарыттан үйөһэ саастаактар кирселлер бутухунан Ольга Балапкина бүгүнгү брифингге ийетинерде. Кине эпитнен өссө меңе хаңаласка уоннан намар районугар быхыны ылбакка сылжан ылжыбыт Джон Ахсана элбек. Оттон тааттага балаһыня оннунан турар ааспыт суккага эби агыс кихен алиха бигергенне. Коту улустарга онна бүлүү районугар тиби Джонтон ырыны берберкелир тиги оңору булгучулак болла. Күн бүгүн сахасыргер сүз биэхен икки кихи ырахан туруктаксытар. Олортон отут түйт кихи ибылгы холбоммут. Дойду үрдүнөн ылан көрдөккө агуун алта бырыгын ылжаачы быхыыны ылбатак. Оттон сахасыргер вакцинацияда суоктар ылжыларын көрдөрүүтө тогуон агыс аңар бырыгынга теңехер. Илдархан Айсен Николаев Москвага бир негыл Россия партия генеральный сүбетин муньяғар кытынна. Муньяққа партия шилеттері Госдума салайыр састабын таллылар, спикеры, бастығы солбуячылары, сес комитеттер берістебетелерін, фракция салаячытын, структуратын бұхардылар. Эби партия ген совет 5 сүрін қамығетін түріттәді. Маны бұбарға бастабыттар салайықтыра. Чолан вице спикердер доғынастырғар бир негыл Россиятан Анна Кузнецова, Шалбан Караол, Сергей Неверов, Алексей Гордеев, Петр Толстой. Той онна Ирина Яровая турнулар. Онтан фракция салаячытыгар Владимир Васильев кандидатуратын келдердилер. Эхилгиттен тааттага асфальт, бетон соботу үлелен сағылыға, отчатугар таатта автодору суолу өрмөнүр тутар терелде үлете өссө кеңир кыхтанна. Сихили лустағы бир иделяхтар биткепсилдер. Собот бусайын кытайтан теллен келбите. Он ағыс метрер дүкте башнын таңыга, Благовещенскайтан салдар иделяға специалистері сәрге терелте бетін үлехеттере түбігірділер. Кене кімді табылағына таасқа ғуын тонна ден, 5 фракциянан үлілер, аған госқа тоқ бар үлдебілдерге толыру өппеттер. Оны тағынан бұл зоу өкі кері әнзар битумнай хранилиша, ол магистральный проводтыра орта масліндай обогревтақ. Таттаттадор солу асфальдағын үлетін өсі 2-тығынша 12 сылтын сағылабыды. Бұл сайын дәребіне егер, үгіз сырыла Пекарска ятын ұлыстаға асфаль ұрдылар. Манна тәрелді әдер жона үлені қыя тұттылар. Таттаттадорға бұл хайын үлелегі бітім асфальт ұрытығар. Асфальт ұрытығар әрді үлелегі жуатағам. Бұл хайын өрі құдық болды меға. Тығынша 300 метріне ұрбып бұд. Сайын керемен үлән пиратор доғынағыны бұды. Хамы жүн әдді біледен Смеен табан оруғын болар. Оны қоғыра төәш бөңкіні құтан, төәк мағы құтан, төәк үшкі сылтан, оны бардың контролы ұрқынады. Оны битум қоғыра құтырғыр мен төәк бақ құтылырын, төәк лас бұлықтағын, оны бардың кәтән құрыл ұрқынады. Ұлыспыт қалыма федеральный солы қиыстар болан сыры аян үгіз. Онын қачыстывалақ аңыр дебілге әппеттер солданар бұтығар. Бұл сабуат оңырын тағарар қығын толыры туханарға сорық тұрар. 2-тігінші жүрбе бесілгілі бігеға асфальт ола кәліқтақ. Онтың халғы маңадан неке барықтақ. Бігеге бәлем боламыд ете падряды ұлыға тартып тұр, кандидат болау. Жонды құтыл атытығар, ұлыз бюджеті қатшы керетігер, бігеге раз республиканская федеральный программа қытылар бұтығар наға олған қығы берер болар. Суол олық қорықты мұрадиелеріні тейі тағы үлетелі тәтемірер болбаққа, олық қажысты бата топсар, ұлу социалыны кремческі сайдыта саңы түйімаққа үктенір қықтанар. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Сахателевидениеті, Татта. Сахасыргер Росгвардия үлехеттері 2 күнге 110 хетте саны тұттылар. Баратал түхүстен тақса бірберке оңғылынна. Бұтығынан бедемістіпе пресс-лұспата ехетінірер. Росгвардия етістер 6-10 ағыз административный бұрыю оңғыруны болулар. Опсай сырап сумата 6-15 түхінші сылқобай кетенгесті. 110 хетте саа тұтылы бұтыттан 10 ағыға бұл саата. Онтон 10 саны қахайына лоқтон торабытынан ұлылар. Баға түнен 9 саны тұттардылар. Қоғылан административный бұрыю оңғырбыт 2 саа бұл жанна. Қаңалас ұлуғын Покровскайгар бүгін бір бәле түген болла, Культура национальный барыл иетінен модельный библиотеканы үйрілі ақ бұғығар идылар. Сихили кәдір сюжетка.
Покровский куракка саңа модельный библиотека тас көстюлюйн избаранныйн ағатшыны угуер. Урку курдук долбурдарга аңарда скиниге қағытыры урулу бат. Банда үктемет кейі компьютердары қолбу оқсон эби материалы көрдүйір булар. Мана тағынан жоғыз типографиялақ болан қартысканы кенегене альбомы бешәттектірем. Өссе бир верулаға библиотека фондата балатша кенгетем. Кин куратыр кытта договар түверсен, мөлюентен тақса сумалақ, литератураны ұлылар. Бұғатын саңа библиотека, анығы көліне білейтін қаңатар кейіне ден әтелдері ұрыннақ. Бесконтактное обслуживание читателей ден РФИ технология кирде, сюрдяк анги технология, бу манна библиотека рахох, бу технология программа товартон хулнана, хас бидди агачи пользователь кирен, бу РФИ технология ну туханан кирен, кая багар туханнах литературатын лан тахсен сөп. Модельный библиотеканы қатшиыға, онна оңыруға, қолбан 10 миллионнах үлі барды. Бұ барда культура национальный барыл итінен сетті қоттым. Маннық қабаннақ библиотека ана аспыт неделеға алданға арылын тұрар ден министр Юрий Куприянов білетір. Әдергерлі қас бидді библиотека барды бейбетер майынген ұспат. Онтан бұл қаңыз библиотекаты үшігейден әдер көліне бейгер атығарананын, онны әдер үшчаққа күскілілігі тұн бұл қаман елін көтдірі. Алданга воланы кыра библиотекарты, кыра оғыттон улахан састы ақиякалды, қас биддик ең учеттан, қас биддик екелен библиотека олғар күттәрігар. Нучилетерлі пространство тәлелер оқыдық, кофеде хияқын сөп, компьютерді көр еқын сөп, интернеттен, вайпайынан, босқа туғанаған. Білінгі кемнағы библиотека онлық. Тесілігер Джон Әлбәғи ағын білен олығы жағы күтті тәңе қардылығырғыр библиотека саңырдылыра солталағы. Мария Кильцинова Әлбәғ олағығыл иерәқ иетем. Бәйте истерическай сұрғылары қырай өреті тұхынан кенегелері, анығы тағарылары ұрына сылжан ағыр. Олыры ме библиотекаттан арақсы баттар. Арас рефераттары, оны мұны ғұрғаллары білін осқолаға ме конкурс бәғы күтталылар арағынай проекттарға. Оны бардыр доступны информацияны кенегеттен ұғылар бұлаларығар әлбәқ бағы бар. Ким әлбәғі білер көрер ағар, ол қаған бағарар олық емеке көнігер сылдер, үтуе майғыланар. Онуға маннық анығы библиотекалары терии, кейі иссанатын өссе сайындырар. Екі түйінші сүрбе ікі сылға маннық модельный библиотеканы аны ұрақ анабырға арияқтарам. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, Қаңылас, Текускай. Келер сыл бастыка аңаргар суруту декадата сағаланына, он қонығыстата Джон Сөбілян ағар қағыаттаргар сұрналаргар отыт бірігіңе тие чіпсетелі ақ суруту оқтарын сөп. Сұрутуға опсая ағы сүйістен тақса қағыат сұрнал керде, маныға ағачы почтаға тейбеккере анал сайт нөңгі әме сұрутуын сөп. Төхеда анығы технология күннегі лоққа кердер, Джон информацияны бола тұрар бігіні майгіні қағыаттан сұрналдан ағын білелер. Оттан чіпсетелі ақ суруту алтыны 14 күнігердері салғаныға. Бо сюрбехлы он хибебирхлы квалата кабурахан кемне хуруту эльбэте джекасеп. Бо сахасирге самай бублигин тоқа цифровизация кемгерт онлайн подписке джехай билилях болла, энгрп туттар боллар бо уркухлага квалата ка чордем без брэгенур дат онлайн подписка бут байл, олигин эссадан эльбэте нерене бит. Он там бублигин эльбэх кахет агаллар он на то основном барта сахалитлах. Он уйоревит бихиги. Келінгі сылларға ғорнай ұлуғын кейіне бәрдігістәғі білет ұбұста. Үгіз саңа тұтулар жәндейелілер, Джон Серге Олорғар сыйнянарғар табығастағы ұслобыя тәрелілер. Тысырын бір келім сайынлары федеральный тосқылы етінен 15 миллион солковай үпкөрілілен өссе бір сонын нәхіленіне ағас қаллағыңа, себехе салғыңа сыйнянар әйгет етерілілер. Манна бір гектар керене сірге тротуар, аска, үйелген амыт фудкорт, көрді ұлысаны сырдаты ұтылан, әйілгі сылы тахарбаққа үлі түмттен еқтәғ. Бубердистәк нәхілеге ам бастықы жерлері бұ бастықы ұлысаты Октябрьскай ұлыса болар. Қобыра бұ бердістәк әлейнеті бұ мантан хайдан барыпта ден, бары бәкке ден білебет. Ол күрдік қобыра бұ білеген жокускай қораққа стари қорат ден барды. Оны күрдік стари бердістәк ден нұруққа аттанырды бұ квартал оңғылда тұрар. Бұ квартал бұд әті набережнайы күтті хебәстәк. Ол күрді қолыбыра бұ бір сынтырға кәлі қолыбыра тәхілетіне сынтырға тиен кәлі ғана, әйес кібір
Рынан халгы бу Октябрьский квартал гаркелер, онтон халгы набережный устун хаман те стадионга парка дир. Эти барыта бир хебестях общественное то пространство быгытнан. Он годлан эреш. Чурапчы улуғын бир биллер этнограф учуонайы краю үретәчі Андрей Савин бұйыл төрәбіті сүйсірбе бесіла. Маннык үйрілеқ түгенге кіні төрәбіт алағығар беттемеләққа бәлес рүгіянна. Сихилі лустағы ұстар бәліқпет материалғар көрін. Саха биллилех этнограф ученая краю вертеч. Андрей Андреевич Савин был сетен нил и сюрбе биргулигер тревете сюсюбе весел доллар. Буй вилете слагаранан увузка араз джагаллар гдалалар. Ол күрдік бүгін кене тревету лаптала беттемеляха келентровд. Бүгін өндерюске сауынатын уэтетер сыллах бәлі сұрукуенда. Манна чугас аймақтара улус болтанган әлігін жағалтата ону тәне кене атын сүгер чурапшытағы краю вертер музей үлхеттер кәлелер. Тон бы кине атын уэтеттеге оны бұ юбилейдіне жағаларға бұ жағалы мекейден ханжар, оны тағанын тон бігеге үтчакка тередейбейд, барас хитиндерер, көддерер, бақағы әтінің кине улағуын, кине улетін қамнағын қырдатар улаған үлені тәрген үгіта хаджабыд. Онатан мен хаянда бәлетемәті бұйыл бігеге бұланныйбыд. Бұл саққа тойын оңыру тұхынан кене мен бір бәрт үшігей науышны өлелек. Оны бігеттен кенеге оңыран тағарықта ақпыт, оны тағыл бүтеу ділі оңыру ақпыт дейін ұлаған әрелді ақпын. Народ фольклорығар сүнкен қылаты келдер бүт. Ол күрдік сеған болоту кітары фольклорына диалектологическі экспедиция асылжан, бүлі ұлығын ойынларын тұғынан намақтару кәпсеңнері, үйенлері қомы бүт. Кіне атын үйеті тиге чугас аймақтары әмие бәйелерін сәмей қылаты келдерелер. Бүйге аймақтары әмие бұл Чурапчытағы музей салатын күтті директор Юрий Семенович Толстоуқабы күтті. Оннатын бұл культура салатын күрдік сетіміне ақты көлелі біт. Кіне юбилейіндей даталарғар, мероприятиялығар күрі күттіні ұлабыт. Ол күрдік оскола оғыларғар онына бұл культура өлігеттері тірәхінне ұлыған бұл Андрей Андреевич Савинға анамыд республикадағы конференцияларда болынар, региональны конференцияларда болынар, бігеген нотты күрудің күскеме болабыд. Джон Нарот туғар үлілен аспыт сақаш ұлу кейтен үйететеге өссе да үгі сөлелер баратыр оқтыра. Яны Сидалишева, Анна Семенова, Саха Телевиета, Чурапчы. Хабаровский город Приамурский ден зоосадыгар саңа кыйлы олоқтаутлар. Ол күрдік саха сирен ортодойду зоопаркатыттан алмаз ден аттақ үрін әхедейді. Кені каламаны онна Ломоносов оғыты болар. Алмаз бір сағын тоғыз ұяспыт. Онын иететтен арақсырыгар самай тоғыстоқ кем болар. Кыйлы Хабаровскайга тиятын кытта үрін сәреттер онна саңа сирге уаққа үйретер тұхыттан отут күннәқ карантинға ұппыттар. Үрінгі хәкелергер бәлемненден зоосаат үләхеттері оңыр ұтын ұрастабыттар сылжар сирін сүргіпіттер. Алмаз тұруға үшігей ден ихтинерелер. Әхечәні кенгенгеға көрдірергі ұқсабаттар, оныға маныға ері саңа жетігер үйренеға. Бұчас қатақсыр соның мөті етінні кәтенге болуң көрсеу қадері.